السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الأول بلا ابتداء. Beliau memulai dengan mengucap puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, zat yang permulaan tidak ada, zat yang tidak ada dengan permulaannya. Wal akhiru bila intiha, dan beliau zat yang tidak ada akhirnya. Khalaqal khalqa li hikmah, beliau menciptakan, zat yang telah menciptakan akan makhluk dengan hikmahnya. wa tawa alaihim ilmah, dan meliputi akan segala ilmunya. Khalaqal khalqa liyarbahu alaih la liyarbahahu alaihim, dan Allah Ta'ala menciptakan akan makhluknya agar makhluklah yang mendapatkan keuntungan, bukan dia yang mendapatkan keuntungan. Man da'ahu ajabah, siapapun yang meminta kepadanya, niscaya Allah akan mengabulkan, menjawabnya. wa man ihtada bihi hadah, siapapun yang meminta hidayah kepadanya, maka akan diberikannya hidayah. wa man i'tazza bihi azza, siapapun yang merasa mulia dengannya, maka akan selalu dimuliakannya. wa man i'tazza bi ghairihi adallah, siapapun yang merasa mulia dengan selainnya, maka akan dia rendahkan. Asyhadu annahu Allahu alladzi la ilaha illa huwa wahdahu la syarika lah. Kemudian beliau mengucapkan dua kalimat syahadah, aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ala ashabihi wa ala atba'ihi wa alaina ma'ahum wa fihim bimannihi wa karamihi innahu akramul akramin wa arhamur rahimin, amma ba'd. Dan aku bersaksi bahwa bahwa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusannya dan hambanya. Salawat dan salam juga tak lupa kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh para keluarganya, para sahabatnya, dan seluruh para pengikutnya, dan semuanya kita semua meminta akan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. حضرة المكرمون المحترمون، من حضر من الحبائب إن كان هناك حبائب، وحضرة المكرم والمحترم صاحب المجلس الأستاذ بخاري، وجميع الحاضرين والحاضرات كل باسمه وصفته، بارك الله في الجميع وحفظ الله الجميع وأسعد الله الجميع، آمين يا رب العالمين. Kemudian kata beliau yang sama-sama kita hormati, ma'asyiral habaib wasyaraib, dan seluruh para habaib dan para syarifah ada yang hadir, dan juga yang kita hormati guru kita sahibul majlis, khadimul majlis, guru Bukhari, dan semua yang hadir di masjid ini, laki-laki ataupun perempuan, yang ganal ataupun yang anum. Mudah-mudahan semuanya kita mendapatkan akan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala, dan diberikan akan kesehatan dan keafiatan, dan selalu diberikan akan nikmatnya. Amin ya rabbal alamin. الذكرى والتذكر في الله ينفع. Berzikir dan saling nasihat dan saling menasihati ini adalah sesuatu yang memberikan banyak manfaat kepada diri seseorang. لكن ينفع أهل وصف خاص. Akan tetapi yang mendapatkan akan manfaat itu sebetulnya hanya kepada golongan-golongan yang memiliki sifat tertentu. وهم أهل وصف الإيمان. Yaitu orang-orang yang memiliki sifat dengan yang disebut dengan orang yang ahli iman. بمصداق قول الله تعالى وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
yaitu menyesuaikan dengan apa yang dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam firman-Nya, wadzakir, dan ingatkanlah olehmu, berikanlah selalu olehmu akan nasihat kepada orang-orang dan yang akan mendapatkan manfaat itu adalah orang-orang yang beriman. أيضا التذكر في الله والذكرى تنفع أهل الخشية من الله. Dan juga mengingatkan dan saling mengingat, nasihat dan saling mengingatkan ini juga sangatlah bermanfaat bagi orang-orang yang memiliki sifat takut kepada Allah Subhanahu wa taala. يقول تعالى وذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. Allah Subhanahu wa taala berfirman menjelaskan dari yang itu tadi bahwa ingatkanlah olehmu wahai kekasih Nabi Muhammad SAW kepada mereka semuanya, karena orang-orang yang akan mengingat akan bertambah rasa takut mereka kepada Allah. سنتذاكر نحن وإياكم عن مسألة مهمة جدا نحن بحاجة إليها. Di sini mungkin kita ingin saling mengingatkan ada satu poin yang sangatlah penting harus kita perhatikan dan ingat ini semua. وهي مسألة حسن الظن بالله وبعباد الله. Yaitu masalah sangka baik kepada Allah dan sangka baik dengan hambanya. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم خصلتان ليس شيء فوقهما من الخير. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dua macam sifat yang mana tidak ada kebaikan lebih meninggi, lebih meninggi daripada dua itu, yaitu adalah sangka baik kepada Allah dan kepada hambanya. Husnul dhanni billah wa husnul dhanni bi'ibadillah. Yaitu yang mana sifat ini berbuat baik, sangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala dan kepada para hambanya. Ma ma'na husnul dhanni billah? Lalu apa yang dimaksud dengan husnudzan atau sangka baik dengan Allah? Wa ma huwa al-ma'na as-sahih alladhi yajib 'ala al-mu'min an ya'rif ma'na husnul dhanni billah? Dan apa definisi yang betul yang harus kita ketahui dari kalimat husnudzan billah, sangka baik dengan Allah? Wa ma ma'na husnul dhanni bi'ibadillah? Dan juga apa yang dimaksud dengan sangka baik dengan hambanya? Al-Quran wa sunnah turshiduna ila husnul dhanni billah wa bi'ibadillah. Al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi SAW itu sudah ada mengisyaratkan dan memberikan petunjuk kepada kita bagaimana cara kita berhusnudzan dengan Allah Ta'ala dan berhusnudzan kepada hambanya. Yaqul Ibn Athaillah Ahmad Al-Iskandari radhiyallahu anhu wa ardhah, Al-Imam Ibn Athaillah yaitu Syekh Ahmad As-Sakandari rahimahullah, beliau berkata, in lam tuhsin dhannaka billahi li jamili wasfih, kalau seandainya engkau tidak berhusnudzan dengan Allah Subhanahu wa taala dengan seluruh sifat-sifatnya, فأحسن حسن الظن به لحسن معاملته معك. Maka apa? Berhusnudzanlah, bersangka baiklah engkau dengan Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah sudah memperlakukanmu dengan baik. فهل أسدى إليك إلا معروفا? Apakah bisa hilang sesuatu yang baik di sisi engkau? وهل من عليك إلا إحسانا? Apakah pernah Allah Subhanahu wa taala menghilangkan atau menyebut-nyebut dengan kenikmatan yang diberikannya atau kebaikan kepada engkau? يقول سيدنا الإمام الحبيب عبد الله بن علوي الحداد ولحسن الظن ألازم. Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad beliau berkata apa?
dan dengan husnudzon itu aku lazimi, aku tetapkan di dalam diriku. فهو خلي Yang mana itu adalah perhiasanku وأنيسي dan menjadi ketenangan diriku, وجليسي dan Allah Ta'ala sebagai orang yang selalu bersamaku طول ليلي ونهاري. di setiap malam dan di setiap hari. هكذا أهل الله. Seperti inilah orang-orang yang dekat dengan Allah. ثم يقول سيدنا الإمام القرطبي في كتابه المهم Dan kemudian Al-Imam Al-Qurtubi beliau berkata di dalam kitab beliau عند شرحه لحديث الله القدسي أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء. Beliau menjelaskan di dalam hadis qudsi Allah yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, aku akan selalu bersama sangkaan hambaku, maka hendaklah dia menyangkaku dengan bagaimanapun bentuk sangkaannya. Qala wa ma'na husn dhannika billah, maka arti sangka baikmu dengan Allah, an takuna ala yaqinin, bahwa engkau harus menjadi orang yang betul-betul yakin, annaka in da'awtahu istajaba lak, yaitu apa? Kalau engkau meminta kepadanya maka pasti dikabulkannya. Wa in aqbalta ilaihi wastaghfarta ba'da an adnabta annahu qad qabilak. Dan juga ketika engkau menghadap kepadanya dan meminta akan keampunannya, maka yakini pasti Allah akan memberikan keampunannya. Wa in ata'tahu an tuqin annahu qad qabila minka tilka ta'ah. Dan kalau engkau berbuat satu ketaatan kepadanya, maka yakini bahwa Allah menerima dengan ketaatanmu. Wa kadzalik yaqulu al-Imam an-Nawawi radhiyallahu anhu wa ardhah. Dan juga Al-Imam an-Nawawi berkata radhiyallahu anhu, لا تعتقد أننا أو أنك تصل إلى الله سبحانه وتعالى بعملك. Janganlah engkau meyakini, mengiktikadkan bahwa engkau bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa taala hanya dengan amalmu. بل إن شهدت أنك تصل إلى الله بمجرد عملك فقد حجبك هذا العمل عن الله. Bahkan kalau sampai-sampai engkau misalkan menyangka bahwa dengan amalmu engkau sudah sampai dengan Allah Subhanahu wa taala, maka ketahuilah amal itu sudah menjadi hijab dinding bagi dirimu. وقد كان يقول الإمام الجنيد سيد الطائفة مخاطبا للأعمال والطاعات بك لا نصل ولكن لا بد منك. Al-Imam Al-Junaid radhiyallahu anhu ketika beliau berbicara tentang masalah amal dan bahwa amal dan taat itu adalah sesuatu yang pasti harus kita kerjakan, karena dengan itu juga kita bisa sampai. أي أن لا نركن ولا نوقن أن الأعمال لحدتها هي التي تخلصنا من النار وتدخلنا الجنة. Dalam artian apa? Bahwa jangan sekali-kali kita mengiktikadkan, meyakini bahwa zat amal dan taat yang kita kerjakan itulah yang akan menjadikan kita terlepas daripada api neraka dan bisa memasukkan kita ke dalam surga. فكيف نحسن الظن بالله؟ Lalu bagaimana cara kita berhusnudzon kepada Allah? من المعنى الخطأ الذي يفعله كثير من الناس وهو أن يحسن الظن بالله بمعنى خاطئ. Banyak yang terjadi yang bahwa tersalah kita mengartikan dan memahami dengan
husnudzon dengan Allah Subhanahu wa taala. لا يصلي Tidak sembahyang, لا يطع والديه tidak berbakti kepada kedua orang tuanya, لا يجتنب المحرمات tidak menjauhi akan apa yang diharamkan oleh Allah. يشرب الخمر Dia meminum akan minuman keras, يشرب المخدرات dia meminum minuman yang memabukkan, يقطع أرحامه dia memutus akan silaturahim, لا يصوم tidak puasa, لا يعمل شيء من الطاعات tidak mengerjakan akan sedikit pun daripada perbuatan taat. ثم يقول الله غفور رحيم. Kemudian dia berucap bahwa Allah Subhanahu wa taala zat yang maha pengampun lagi maha penyayang. جهل Ini yang tersalah. هذا ليس حسن ظن بالله Ini bukan husnudzon namanya. هذا قلة أدب مع الله. Ini yang disebut dengan apa? Kurang adab dengan Allah. يقول الشاعر ترجو النجاة Asy-syair mengatakan apa? Engkau mengharapkan akan keselamatan, ولم تسلك مسالكها. tapi engkau tidak menjalani jalan keselamatan itu. إن السفينة لا تجري على اليبس. Ketahuilah bahwa kapal tidak bakalan bisa berjalan di atas sesuatu yang kering. واحد يريد يسوق سيارة في داخل النهر. النهر. Ini Jasidin sebagai contoh nih, kita hendak menyupir mobil tapi apa di tengah lautan. مالك؟ Kira-kira apa aja sih? ايش فيك؟ Waras sajakah Jasidin? قال لك بدخل النهر بالسيارة. Hujannya apa? Aku hendak masuk ke sungai atau lautan pakai mobil. كل الناس ماذا سيقولون له؟ Seberatan orang menyambatnya apa? مجنون مجنون. Ujarnya apa? Orang gila. واحد آخر يريد يخرج سفينة يسوقها في البر في الطريق. Lalu nang si ikungnya pulang Jasidin apa? Hendak menjalankan kapal tapi apa? Di daratan. هذه الأشياء يضعونها في مستشفيات يسموه بمستشفى الأمراض النفسية. Orang-orang yang seperti itu cocoknya diandak di mana aja sih? Di rumah sakit jiwa. يجعلون نهر في هذا المستشفى. Jadi apa? Diulah di rumah sakit jiwa itu ulahakan jadiin sungai. ويعطون المريض سيارة. Lalu julungi apa? Mobil. يقول له سوق السيارة دخل بها في النهر. Itu suruh aja sedin pakai aja mobil tuh ke sungai itu. من أجل يعرفوا الرجال مريض ولا ما هو مريض. Supaya inya sadar aja sedin. فإن أخذها ودخل بها النار قالوا هذا مجنون مريض. Kalau inya dasar bujur apa aja disupi apa dijalanakannya mobil itu ke dalam sungai itu berarti apa orangnya bujuran kada waras. لكن قال لهم إيه ما أنتم مجانين كيف نسوقها في النهر. Tapi kalau inya bujur-bujur sadar ini kada mungkin ya. Ini apa orang gila aja yang mau masuk ke dalam situ pakai mobil. إذن هو ليس بمجنون. Nah berarti apa inya waras. فواحد يأتي يقول لك أنا ما أصلي ما أصوم أعصي الله أزني أشرب الخمر الله غفور رحيم. Lalu misalkan ada orang berucap Jasiden, aku kada perlu sembahyang, kada perlu puasa, kada perlu beribadat, kada perlu buat taat, masuk surga aja. Nyata apa? Allah Ta'ala maha pengampun lagi maha penyayang. غفور رحيم لمن؟ Allah Ta'ala itu pengampun lagi maha penyayang untuk siapa? لمن أقبل عليه. Pasti untuk orang yang mau menghadap kepadanya. بعد المعصية. Sekalipun apa setelah inya menggawi akan maksiat. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. Allah Subhanahu wa taala berfirman apa? Katakan kepada hambaku, wahai para hambaku, kata Allah Ta'ala apa? Orang-orang yang sudah
menggawi akan maksiat. لا تقنطوا من رحمة الله. Jangan sekali-kali putus asa daripada rahmat Allah. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Sesungguhnya Allah Ta'ala mengampuni seluruh akan dosa. إنه هو الغفور الرحيم. Bahwa sesungguhnya Zat yang maha pengampun lagi maha penyayang. إيش يقول بعدها؟ Lalu apa sambungan daripada firman Allah? وأنيبوا إلى ربكم ارجعوا إليه. Lalu Allah Ta'ala menyambung dari firman-Nya itu wa anibu. Artinya apa? Cepat-cepat langsung kembali kepadaku. وأسلموا له. Dan berserah dirilah kepadanya. بمعنى اجتنبوا النواهي واعملوا الفرائض والأوامر. Dalam artian apa? Kalau misalkan sudah terjadi terjerumus di dalam itu, tetap jangan putus asa, lalu kembali kepadanya dengan apa? Meninggalkan dengan apa yang sudah terkerja, lalu berpindah kepada ketaatan. ثم هدد سبحانه وتعالى. Kemudian Allah Ta'ala membatasi dengan من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. Sebelum sampai datangnya akan azab Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan kalian tidak merasakan. فإذا يجب أن نفرق بين حسن الظن بالمعنى الصحيح وحسن الظن بالمعنى الباطل. Maka dari situ hendaklah kita pahami apa artian dari husnudzon atau baik sangka dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bujur. وربنا كريم. Kita tahu Allah Ta'ala maha pemurah. قال أهل التصوف وينبغي للمؤمن في هذه الدنيا أن يسير إلى الله بجناحي الخوف والرجاء. Ulama tasawuf mengatakan hendaklah seseorang ketika dia ingin berjalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar bisa sampai di hadratullah, maka hendaklah dia berjalan dengan apa? Dua sayap, yaitu adalah sayap pengharapan roja dan sayap khauf takut kepada Allah. يكون خائف بحيث يحمله خوفه على اجتناب ما حرم الله. Yang mana takutnya yang dimaksud dengan itu adalah takutnya agar dia bisa menjauhi semua apa yang Allah Ta'ala haramkan kepada dirinya. ويكون راج في الله بحيث يحمله رجاؤه على طاعة الله. Adapun rojanya itu yang dikehendaki, yang dimaksud adalah sekiranya pengharapannya itu bisa membawa dirinya untuk menambah akan ketaatan kepadanya. قالوا فإذا قرب موت الإنسان غلب الرجاء على الخوف. Nah, adapun kalau misalkan sakaratul maut atau ajalnya sudah mendekat, maka hendaklah yang diperbanyak roja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengharapan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada rasa takutnya kepada Allah. ولذا قال الفقهاء رضي الله عنهم وأرضاهم ينبغي لمن زار مريضا. Oleh sebab itu para ulama fikih mengatakan bagi orang yang menjenguk orang yang sakit, فإن كان ذلك المرض مرض موته, apabila penyakitnya itu yang menyebabkan dia akan meninggal, رقبه في حسن رجائه في الله ومغفرته. maka hendaklah kita yang menjenguk itu kita semangati dirinya untuk memperbesarkan rasa pengharapan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. لأنه لم يبقى له إلا رحمة الله. Karena apa? Orang yang sudah sampai batasan hampir meninggal, tidak ada di dalam dirinya melainkan mengharap akan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. أقبل على الله. Dengan cara bisa kita katakan apa? Cepat-cepat menghadap kepada Allah, واحسن الظن بالله. sangka baik kepada Allah, فإنك قادم على كرم الله. karena engkau akan masuk ke dalam jamuan Allah Subhanahu wa Ta'ala atau
kepemurahan Allah Subhanahu wa taala. ولا ينبغي أن يقول له يا ويلك جهنم أمامك كم صلاة بطلتها. Jangan jasidin nih orang garing lalu kita sambat di hadapannya, hati-hati ya api neraka di hadapannya. Jangan jasidin. كم معصية عملتها. Jangan diingatkan jasidin berapa sudah maksiat yang sudah ikam gawi. مالك خازن نار منتظر متى تموت فقط. Ini penjaga api neraka, malaikat Malik sudah berhadangan di hadapan api neraka. هذا Ini salah. يذكرون عن أحد الناس أنه كان مسرف على نفسه جدا. Ada disebutkan, diceritakan bahwa seseorang yang luar biasa di dalam mengerjakan akan maksiat. حتى اشتهر بين الناس أنه خلاص مشرف يعني فاسق عاصي. Sampai terkenal di kampungnya itu bahwa orang ini pemaksiat. فمات ذلك الرجل. Lalu laki-laki ini meninggal. بعد أن مات أمه دعت الناس يصلوا عليه. Pas di waktu inya meninggal, lalu ibunya mengundang orang-orang supaya menyembahyangkan jenazahnya. قال الناس نصلي عليه. Berataan mengucapkan masa kita sembahyangkan gitu aja. هذا مسرف هذا فاسق هذا ما من معصية إلا وقد أتاها. Ini orang pemaksiat, apa aja maksiat sudah digawinya. فامتنع أن يصلي عليه. Lalu semuanya kada hakon menggawi mengerjakan sembahyang jenazah. ثم مر رجل شائب بدوي. Lalu ada orang Badui lewat mau inya sembahyang. فقالت ألا تصلي على ابني فإنه الناس امتنعوا أهل القرية أن يصلوا عليه. Lalu pas orang Badui ini lewat di hadapan rumah, jar ibunya jar Umma yang pemaksiat tadi, hakonkah ikam menyembahyangakannya aja? قال نعم بصلي عليه. Lalu jar Badui ini ya sudah ulun yang menyembahyangakannya. صلى عليه. Lalulah sembahyang. لكن البدوي هذا كان صاحب سلامة صدر. Namanya orang Badui, orang pedalaman, hatinya masih bersih. صاحب صفاء. Orang yang masih betul-betul hatinya dengan Allah. ثم دفنوه. Setelah disembahyangkan lalu dikubur. ثم رأته أمه في المنام الميت هذا. Lalu yang ibu sekalinya bermimpi. قالت ماذا فعل الله بك؟ Lalu bertakun, apa yang diperbuat Allah Ta'ala dengan ikam? قال غفر لي وأنا في حالة حسنة. Yang anak menyahuti Alhamdulillah, Allah Ta'ala sudah mengampuni segala dosa ulun dan ulun dalam keadaan sangat baik. قالت عجيب. Lalu jenang umanya, wah luar biasa ini. قالت ما سبب غفر الله لك وأنت كنت مسرف؟ Lalu nang umah bertakun, apa penyebab Allah Ta'ala mengampuni ikam sedangkan ikam tahu orang berataan terkenal ikam adalah orang yang ahli maksiat. قال صلاة ذلك الرجل الشائب. Lalu ujarnya sebab orang yang Badui tadi menyembahyangkan jenazah ulun. ذهبت تبحث عن هذا الرجل. Lalu yang ibu ni langsung mencari lakian tadi حتى وجدته. sampai bertemu. قالت رأيت ابني البارحة في حالة حسنة. Lalu jadi yang umahnya itu memberitahu kepada laki-laki Badui tadi malam ulun bermimpi dengan anak ulun, masya Allah luar biasa, keadaannya lebih bagus. وسألته ماذا فعل الله بك؟ قال غفر لي. Lalu aku pun bertakun dengan anakku itu apa yang Allah Ta'ala perbuat. Lalu Allah Ta'ala dia menjawab, Allah Ta'ala ampuni segala dosa ulun. قلت وما سبب ذلك؟ Lalu aku pun bertakun lawan anakku itu apa yang menyebabkan Allah Ta'ala mengampuni. قال صلاة ذلك الرجل. Lalu anakku menjawab berkat sembahyangnya ikam. قالت ماذا فعل في الصلاة؟ Lalu yang ibu tadi bertakun lawan nang Badui itu apa yang pian baca atau gawi di dalam sembahyang tadi? قال لها والله إني لا أحسن حتى الصلاة ما أدري كيف أصلي صلاة الجنازة ولا أعرف الدعاء ولا أعرف شيء. Ujar orang Badui, narannya orang Badui, orang pedalaman jauh daripada
ilmu. Ulun sebujurnya apa naran sembahyang jenazah tuh kada tahu. Kiapa cara sembahyang jenazah kada tahu. Sama sekali kada ilmunya. قالت ما ايش قلت في الصلاة؟ Lalu apa yang ikam baca dalam sembahyang itu? قال خاطبت الله. Ujar orang Badui apa? Ulun langsung memandiri Allah. فقلت يا ربي هذا ضيفك نزل. Lalu ujar ulun apa? Ya Allah, ini tamumu sedang memampir. وأنت الكريم. Pian orang yang apa? Maha pemurah. والله يا ربي لو نزل عندي ضيف سأذبح له القعود حقي الجمل. Lalu ujarnya apa? Ya Allah, kalau seandainya inya mampir ke tempat ulun, maka apa? Ontak yang git ulun di rumah ulun sembelihkan. كلمات خرجت من قلب صادق. Ini kalimat keluar dari apa? Hati yang bersih. حتى وإن لم يعرف يدعو. Sekalipun orang itu apa? Kada tahu kiapa cara berdoa. لكن القلب زين. Tapi hati bagus, masya Allah. القلب جميل. Hati luar biasa. القلب صافي. Hati yang sangat bersih. وهذه هي سلامة الصدر التي تثيب المؤمن كثيرا بل أكثر من أعماله الصالحات. Hati yang seperti inilah Jalsaden yang maulah seseorang itu mendapatkan pahala yang banyak sekalipun apa amalnya sedikit. فكيف الواحد يعيش في حسن الظن في الله. Nah, orang kayak itu jadi luar biasa sudah. Lalu Jalsaden kita pikirkan bagaimana orang yang hidup di dalam selalu husnudzon kepada Allah. عشت في بطن أمك 9 أشهر. Kita hidup di dalam parut ibu kita 9 bulan. هل نسيك؟ هل نسيك وأنت في بطن أمك؟ Kadingat lagi kah Jalsaden? Seorang sudah pernah di dalam parut kuitan 9 bulan. 9 أشهر في بطن أمك. Ingat Jalsaden, bayangkan 9 bulan di dalam parut kuitan. أكل بلاش. Makan gratis, شرب بلاش. minum gratis, تنفس بلاش. bernapas gratis, كهرباء بلاش. listrik gratis, كل شيء بلاش. seberataan gratis dalam parut kuitan. ثم أخرجك من بطن أمك. Kemudian keluarlah dari parut kuitan. شوف الآن الإنسان قد يخرج من بطن أمه بطريقة سهلة وهو من الفرج. Wah, ini Jalsaden macam-macam cara di dalam mengeluarkan dan semuanya kelihatan ketika melahirkan dalam keadaan nyaman. وقد يخرج بطريقة صعبة وهي من عبر العملية في البطن. Banyak dari yang kawa melahirkan dalam keadaan nyaman tanpa operasi, ada yang dengan operasi Jalsaden. التي تولد بولادة طبيعية كم تحتاج إلى فلوس؟ Orang yang kawa melahirkan dengan keadaan normal kira-kira ongkosnya berapa? ربما تلد في البيت ما تحتاج إلى شيء. Bahkan kalau mungkin kawa inya melahirkan di rumah kada dibawa ke puskesmas, maka ongkosnya murah lagi. لأنها في مخرج هيأه الله. Karena dia tempat keluar dari tempat yang sudah Allah Ta'ala siapkan. لكن لو خرج الطفل من البطن. Tapi menyakan anak bayi itu keluarnya lewat parut di sini. أطباء سيقولون عملية. Pasti dokter nyambat harus dibedah. عملية دويت. Narannya bedah pasti lawan duit. ما في بلاش. Kada ada yang gratis. هذا تعامل البشر. Inilah gawian manusia. بل لو نظرنا إلى السنوات الماضية قبل 50 سنة أو قبل 60 سنة ما في كان نساء يلدن بولادة عبر العملية. Kalau kita lihat di zaman dahulu adalah yang namanya operasi. كانت المرأة تلد في المزرعة، تلد في البيت، تلد في السيارة أثناء الطريق. Narannya orang bahari macam hendak beranak tuh barang aja di mana bila sudah hendak beranak tak beranak. فجاءوا لنا بأفكار غريبة. Tapi banyak dari mereka yang membaca akan wiritan yang luar biasa.
ثم بعد أن ولدت إلى اليوم والليلة Lalu setelah lahir عمرك 50 sampai kita berada di umur 50 ya Sidin. بعضهم 100 Ada yang sampai 100, بعضهم 70 ada yang cuma sampai 70, بعضهم 10 سنوات ada yang hanya 10 tahun. بعضهم أقل بعضهم أكثر. Berbeda-beda umur setelah dilahirkan. هل نسينا من يوم ولدنا إلى الآن؟ هل نسينا من اليوم ولدنا إلى الآن؟ Apakah kita kira-kira sudahkah diingat lagi dengan apa yang sudah dilalui? التنفس Dengan apa yang kita rasakan daripada bernafas, الأكل makan, الشرب minum, كل شيء. semuanya. ربما لو جاء أحدنا ضيق تنفس لذهب إلى المستشفى. Kalau kita nih Jasidin sudah merasa bernapas ngalih, otomatis langsung ke rumah sakit. قالوا يحتاج إلى أكسجين. Ujar dokter perlu oksigen. والأكسجين يحتاج إلى فلوس. Oksigen nyata aja perlu lawan duit. أكسجين رباني. Oksigen Allah Ta'ala. لا يحتاج إلى فلوس ولا إلى مال ولا نعمة الله. Oksigen Allah Ta'ala kada perlu lawan duit. Ini adalah gratis semuanya, nikmat dari Allah. كيف نحسن الظن بربنا؟ Nah, dari situ perlu kita ingat lagi bagaimana cara kita husnudzon atau sangka baik dengan Allah. الآن الكرة الأرضية تقريبا 8 مليار. مليار 8 مليار نسمة. Ini bulatnya bumi Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah kurang lebih 800 miliar. المسلمون ملياران. Adapun itu kan penghuninya semua, mungkin di dalam bumi ini sudah miliaran orang, sedangkan orang muslim banyak juga. 6 مليار كافر به. 6 miliar itu orang-orang kafir. اللي يعبد شجر. Ada yang menyembah pohon. الذي يعبد بقر. Ada yang menyembah sapi. الذي يعبد شيطان. Ada yang menyembah iblis. الذي يعبد شمس. Ada yang menyembah matahari. الذي يعبد تراب. Ada yang menyembah tanah. الذي يعبد عزكم الله فرج امرأة. فرج امرأة. Bahkan ada yang menyembah dengan kemaluan binian. موجود هذا. Ini ada aja Sidin. بل الذي ينكر وجود الإله. Bahkan ada yang ateis, artinya kada Tuhan sama sekali. ومع ذلك يطعمهم. Lalu siapa yang memberi makan mereka? يعطيهم الأموال. Yang memberikan harta. يعطيهم الصحة. Yang memberikan kesehatan. تعامل عجيب. Ini sosial yang luar biasa. تعامل غريب. Sosial yang di luar akal. سيدنا أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu كان يعطي بعض أقاربه صدقة. Terkadang Sayyidina Abu Bakar beliau memberikan akan keluarga beliau akan sedekah. فلما اتهموا سيدتنا عائشة رضي الله عنها وأرضاها بأنها عملت الفاحشة امتنع سيدنا أبو بكر من إعطاء من كان يعطيهم. Sampai terjadi orang-orang memfitnah Sayyidatuna Aisyah sudah melakukan sesuatu yang kada baik. Dari situ Sayyidina Abu Bakar pun orang yang umpat menyambati Sayyidatuna Aisyah kada diberi izin lagi. لماذا امتنع سيدنا أبو بكر؟ Sayyidina Abu Bakar kenapa kira-kira jadi kada memberi lagi? لأنه وجد منهم إساءة إليه وإلى عرضه بنته. Karena Sidin memperdapati orang yang asalnya selalu Sidin beri duit ternyata berbuat kada baik lawan anak Sidin sendiri. فنزل القرآن ينهاه. Lalu Al-Quran
turunlah ayat Al-Quran melarang dengan Sayyidina Abu Bakar seperti itu. ويأمره بالصلة حتى إلى من أساء إليه. Allah Ta'ala menyuruh untuk tetap menyambung tali kekeluargaan sekalipun mereka yang berbuat jahat. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, janganlah engkau putus bagi orang yang menyebabkan kejahatan kepada dirimu. أن يؤتوا أولي القربى واليتامى والمساكين. Hendaklah dia selalu memberikan akan sedekahnya kepada orang-orang yang dekat dengan dia, artinya keluarga. وليعفوا وليصفحوا. Dan hendaklah dia maafkan. ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ Apakah tidak ingin Allah Ta'ala berikan keampunan kepadanya? قال سيدنا أبو بكر بلى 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 أريد أن يغفر الله لي. Sayyidina Abu Bakar pun langsung setelah mendengar dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mengucapkan apa? Ya Allah, ulun ingin akan keampunanmu. فرجع يسدي ويحسن إلى من أساء إليه. Langsunglah Allah Ta'ala Sayyidina Abu Bakar menyambung lagi akan silaturahim, akan tali kekeluargaan beliau dengan orang-orang yang sudah berbuat jahat kepada beliau. فكيف نحسن الظن بربنا؟ Kembali lagi kata beliau, bagaimana kita harus berhusnudzon dengan Allah. حتى إن حصلت للمؤمن ضراء في هذه الدنيا من مرض أو خوف أو فقد أو أي شيء خير له. Bahkan dia hidup di dunia ini tertimpa semua akan kejahatan, sesuatu yang tidak baik daripada penyakit-penyakit, tetap katakan itu ada baik. قال المصطفى عجبا لأمر المؤمن. Nabi SAW bersabda, heran dengan keadaan seorang mukmin. Inna amrahu kullahu khair. Semua perkara yang dia hadapi baik. Walaysa dhalika li ahad illa lil mu'min. Dan tidak ada hal seperti ini kecuali di dalam diri orang mukmin. In asabathu sarra syakar fakana khairan lah. Apabila dia mendapatkan sesuatu yang baik, maka dia bersyukur, maka itu menjadi kebaikan kepada dirinya. Wa in asabathu dharra'u sabar fakana khairan lah. Kalau dia memperdapati dengan sesuatu yang mudarat kepada dirinya, dia sabar, maka itu baik untuknya. Fahuwa fi kilal halain fil khairain. Dalam artian apa? Dengan bagaimanapun keadaannya, maka dia selalu di dalam kebaikan. Kaif nuhsin muamalatana ma'allah. Bagaimana cara kita berbuat baik, berbuat bagus, membaguskan diri kita dengan Allah. Nuhsin dhannana billah. Kita baguskan sangkaan kita kepada Allah. Wala narkan ala a'malina abada. Dan jangan kita tinggalkan akan ibadah kita sama sekali. Qala al-Mustafa kan jalis ma'a ba'd ashabih. Disebutkan Nabi SAW waktu itu duduk bersama para sahabat. Qala garibu wasaddidu. Garibu wasaddidu. Kata Nabi SAW, sambunglah dan tekunlah dengan itu. Wa'lamu annahu lan yanju ahadun minkum bi'amalih. Ketahuilah bahwa tidak ada seseorang yang akan selamat hanya dengan mengandalkan amalnya. An-Nabi qal minkum. Nabi SAW itu menyebutkan tidak bakalan ada yang selamat dari kalian. Ba'd as-sahabah kan dhaki. Para sahabat mereka semuanya orang yang pintar. Qal ya Rasulullah, wala ant. Kata para sahabat, bahkan pian. Qala hatta ana. Kata Rasulullah, bahkan diriku. Illa fi istithna. Kecuali kata Rasulullah, an yataqammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadl. Kecuali karena kalau seandainya bukan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kelebihannya yang Allah Ta'ala berikan kepadaku.
والحمد لله رب العالمين. الخلاصة من يريد يسأل؟ Ini kan sudah Isya yang lah. Wajar Sidin. لا أحد يريد يسأل تفضل. Mungkin ada yang hendak bertakun bisa aja sih. Barangkali ada yang hendak bertakun bisa aja, nyaman aja, kan usah pakai bahasa Arab. Halo ya takutan. Mana ada yang hendak ditakunakan bisa. Artinya kan tadi kita disuruh untuk selalu bersangka baik, dan harus kita pahami arti sangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala itu kayak apa. Jangan jadi kita hanya mengandalkan sangkaan kita, oh Allah taala pengampun, Allah taala penyayang, lalu kita ibadah kita tinggalkan kada perlu lagi sembahyang, kada perlu lagi berbuat taat ibadat, tinggalkan berataan. Ujarnya Allah taala pengampun, kawaja Allah taala masuk akan ke dalam surga. Nah ini namanya jasidan su'ul adab, kada kurang adab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nawan tadi jasidan ini kan diantara bentuk cara kita husnudzon dengan Allah taala. Di dunia jasidan makhluk Allah taala yang sing banyakkan kurang lebih berapa tadi 800 miliar makhluk yang ada di muka bumi ini. Lalu dari orang muslim palingan 2 miliar jasidan, sisanya 6 miliar orang kafir. Tapi seberataan Allah taala bari'i haknya, kawa makan, kawa minum, bernapas pun gratis. Nah ini artinya rahmat Allah taala, kebaikan Allah taala itu menyeluruh. Lalu bagi diri kita orang muslim hendaklah selalu meningkatkan sangka baik kita kepada Allah taala dengan cara di antaranya bila kita mendapatkan kesusahan kita bersabar, bila kita mendapatkan sesuatu yang menyenangkan kita bersyukur, sekiranya semuanya dianggap baik di dalam diri kita. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا عظيم السلطان يا قديم الإحسان يا دائم النعم يا كثير الجود يا واسع العطاء يا خفي اللطف يا جميل الصنع يا حليما لا يعجل صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وسلم وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا ونحن عبيدك أرقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد ويا مغني كل فقير ويا مقوي كل ضعيف ويا مامن كل مخيف. يسر علينا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجاتنا والحاضرين كثير وأنت عالم بها وخبير. اللهم إنا نخاف منك ونخاف من يخاف منك ونخاف من لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم بحق سيدنا محمد وحرسنا بعينك الذي لا تنام وكنفنا بك نفك الذي لا يرى. وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه وامداد كلماته. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت مغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا عذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم
وأنت راض عنا يا ربنا. اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين يا ربي. اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلوا وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدا طضش السحب، والحمد لله في البدء والتناهي بسر أسرار الفاتحة. Taqabbalallahu minkum. Kurang lebihnya minta halal, minta ridho. Langsung komatnya. Adzan dulu.